Kışın elleriniz kurumasın. Bu videoda size harika yine bir paylaşımla geldim. Şöyle ellerimi göstereyim. Ellerimde sabah kalktığımda çatlak çatlak hafiften bir tahrişat vardı. Şu anda ellerim ve cildim ve yüzüm o kadar yumuşak ki arkadaşlar. Sırf bu karışım sayesinde. Ve gün boyunca bu şekilde kalacağı tahminimdeyim. Çünkü bir tabaka oluşturup o şekilde kalıyor. Yüksek antioksidan ve besleyici bir değeri olduğunu düşünüyorum. Aloe vera zaten duymayan kalmamıştır. Herhalde hepimiz biliyorsunuz. Aloe vera yapraklarının arkadaşlar içinde hem cildimizi besleyici hem de yenileyici özellikleri olan içinde sümüksü bir tabaka var. Evet, o sümüksü tabaka sizi belki biraz tiksindirebilir. Bakın burası çok kaygan bir tabaka. Şöyle elimle yaptığımda bakın sümüksü bir tabaka. Evet, bu tabakayı arkadaşlar ne yapıyorsunuz, bu sümüksü iç yapıyı? Maket bıçağımız, ben maket bıçağımı kullandım. Maket bıçağımla bir tahta üstünde şöyle tahta üstünde maket bıçağımla öncelikle bir tepsinin içerisinde bütün sümüksü yapıyı arkadaşlar sıyırdım. Kabuğu kalacak şekilde. Daha sonra onu geniş bir süzgeç yardımıyla süzdüm. Ondan sonra içine biraz sirke koydum ve bitmiş olan eski krem kaplarımdan birisinin içerisine sirkeyle ikisini koyup ağzını kapatıp güzelce çalkaladım. Ondan sonra oluşan yapıyı size şöyle elimle göstereyim. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Sümüksü bir yapı. Bakın sümüksü bir yapı. Evet, bu yapıdan korkmayın, tiksinmeyin. Bu yapı arkadaşlar o kadar doğal, o kadar güzel bir yapı ki cildinizin beslenmesi için mükemmel, kimyasaldan uzak, harika bir yapı. Bakın şimdi ben elime birazcık aldım. Şimdi ben bunu biraz yapmaya başladığımda elim şimdiden yumuşamaya başladı zaten. Eliniz hemen zaten bir yumuşaklığı hissediyor. Ve bu yumuşaklığı şöyle bir iki dakika ara verdiğinizde hemen kendisi uçucu bir özelliği var. Alkol gibi arkadaşlar, kolonya gibi uçucu bir özelliği var. Hemen kuruyuveriyor. Yani sizin sürekli yedirmek için elinizi defalarca çırpmanıza gerek yok. O nedir? Bir koku geldi. Evet. Bu kokuyu da tarif edeyim. Bunun içinde normalde yoğun, çok güzel olmayan bir koku var. Yani bir yaprak kokusu gibi bir koku. Ben o kokuyu bastırmak için çam terebentini kullandım. Çam terebentin esansı. Evet. Bundan 10 damla içine damlattım arkadaşlar. Ve o kokuyu da aldıktan sonra mis gibi harika bir çam kokusuyla birlikte çam kokulu, aloe veralı, sirkeli doğal kış kremi. Evet, bu kremi hepiniz yapmalısınız. Bu krem hepinize çok iyi gelecek. Çok harika gelecek. Hele ki cildi sürekli tahriş olan, dudakları çatlayan, elleri çatlayan, ayak tabanları çatlayan. Evet, hepimiz için bu tarif çok iyi gelecek. Bunu düzenli karıştırıp kullanıma devam edin. Eğer videomu beğendiyseniz videomun altına yorum yapmayı unutmayınız. Sizin de fikirleriniz varsa bana fikirlerinizi ulaştırınız. Ve videomun altındaki beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Özellikle şu emekten dolayı kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yine yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.